Hello, sopite ho, tuni kho hi alou thei lou a kipa thu khat kahin sei nom in, ina ngalel pen jong hi maithei na, Tony Sangboi chu auto a che talou ding, RX Yamaha 100 na che jing ding ahitai, kitol le ding ahitai ti chu kahin phongdoh in, tuni kho a kabepa Dream Jai in thensona aman ahin, hiche hoiya kona hung kipan ham itile, Israel gam a um sopi Sir Max Seiboi Singson in ngailutna neitah a sum le pai ahin thot a, hiche hi kakilamdoh hamham ahin. Ama chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei in, tuni kho a hi kipa thu kasei nau video chu ina vetkhom diu ahin na. Veleu chun Dream Jai jong vutvai kitung hel, meikhu kitung hel na kitol in nom asa mama jeng in Sir Max Seiboi chunga kipa thu kahin phong e. Tuni kho a hi Ho Seiboi in kabepa Tony Sangboi RX hoitah khat achopeh in, kipa um in, ama jong atohna lama Pathen phatthei boh jom jing hen lang. Chule, U Seiboi in gari ahin chopeh chungchang kipa thu alopna in keiho jong, paratha, sabji ho, cha ho, coffee ho kadon uvin kipa um behseh jeng in. Hitabanga lunggel thei, hitabanga mi lunglen, hitabanga pasal hangsan mi lunglen, mi ngailu inam sung uva Max Seiboi ana um hi Pathen thilgon ahi, kabepa Tony Sangboi a dinga. Amen. Hiche ama jong damsot hen lang, Max Seiboi jong, kabepa Tony Sangboi jong damsot hen lang, Pathen in mabana jong phatthei, Max Seiboi ahin, Tony Sangboi ahin, tampi tah in, Pathen in phatthei boh hen lang, adeh a Max Seiboi chu Pathen in a insung le alou ma hin lolhinna tampi hin peto peh jing jing hen, damtheina jong a insunga hin pe jom jing peh jing hen, tin, Pathen koma phatthei bohna iga thumpi kit uve. Kipa um in, Israel a kona Max Seiboi, Sir Max Seiboi, nang chunga kipa thu kasei na, bro Tony Sangboi, na ngailutna jal in, keiho jong hiche refreshment ho hi kana thei uvin nang jal ahi na. Pathen in jong mabana natohna thamna phatthei hin boh jing hen lang, gel sanga thupi jo, na insung Pathen phatthei hin boh hen lang. Iga gel le kipa um in na, RX, ijat te? RX 100, bro Tony Sangboi. Nahin pi hi, keihon jong kakipapi uvin, keihon jong kamang jing uvin, ahoi jong ahoi in, nachung cheh uva kipa thu kasei in na, na channel ho jong chu kana ve jing in, subscribe ho jong kabol jing uvin na, kakipah mama jeng ti chu kahin sei thei inte. Masanga chu, auto nung langa ho kikhai lele ji hin na. Auto ngahna jong phat tampi suhmang ji hin. Mun khat na khat tou khat na min. Tony Sangboi ga kimuto te coffee 20 man tou kadonsah nom e ti jong le auto nga, auto kikhai a, auto nga lele na time waste tampi nei tan. Tua Max Seiboi jal a, Tony Sangboi, hung o, coffee nakhel lai ngai chilai mun chun Old Bazar a, New Bazar a, ahilou le, New Lamka ati le. Minute, kahung pai de o, minute 2 o, minute 2 kalhun na thei. Kalhung jing thei tan, tua na gang mama tan, kabe hung o, keiho insung dammo veiset na um in hospital a khatvei be hung o kati. Hi ong kabe kahung de tile, minute 2 na o tile hung lhung pai jeng tan, agang va leng tan. Hiche chu ihoiya kona hung kon ham tile Pathen a kona hung kon Max Seiboi, Pathen in phatthei aboh chu Max Seiboi in kabepa Tony Sangboi ngailutna jal a kithopi chu ahi. Totna jat jat ho iga sei teng leu nuina ho hijin tu chunga hi thutah iga sei ahi. Pathen in Max Seiboi chu angailutna phatthei aboh ahin. Hiche Max Seiboi chu Pathen in angailutna hi ahe mama jeng in. Pathen mi ahin. Mi ngailu thei kiti chu Pathen mi tina ahin. Hiche Max Seiboi Pathen mi tah chun, Pathen he mi tah chun kabepa Tony Sangboi, keiho loi mi vaicha mi genthei kahiu ti ahet geh guh jeh a chu ahin kithopi ahi. Ahin kithopina chunga hin Pathen in a insunga lolhinna, agel phah lou lam tah tah lolhinna jong hin pe hen. Hi, neokhat gasei inge katin, a story hi RX 100 hoiya kona hung kon ham itile. Tu masanga chun, lhakhat masanga chun U Seiboi hin kaga text le, he o, nadam hinam ti ho kaga sei le. Henge boi tin, kipa thu ho ahin sei in, ka YouTube ho ana mu jing in na. Keiho mi min loi, Dream Jai loi, kivop jing kahiuvin, hitia kaum chan ho amu le. Henge eilungset dong chu hinan tin ama lele ahipon eilungset Israel gam a nu le pa te ho ahin, sopi u le nao loi le gol ho jong tamtah ana mu uvin, mukbang hin sponsor loi, chule tua ka mic choi ho eichohpeh loi ana mu uvin, kakipah behseh jeng in U Seiboi hin, ipi na poimo am eitin ken jong kakiphalam in he o, film kabol nom in, sponsor ding kakimu jou poi kati le, boi, olai ngaito diu chu kei jong, ipi ham khat sum kana kisun khel khan lakh 10 lang kana kitung gop kha e atin na. Kakiphalam mama jeng in. Tia chu kathip kit in hapta kit na kakihou kit lhon le hitia chu ama hin. Neokhat hin thon ing katin na kibelap to boi ahin tin na, mi kicheh chu he, brother na. Ama chun, hitia chu, Atam hilou, alhom jong hilou, ahi tia, thei kham kham a hin thot na ken jong. Ka ga kicho jeng na, budget toh kitoh a chu. Gari jong chu ka hol man lou, ahoi tah chu de hile, sang sang lam in kibelap jong kinei ji lou na, jing an dik kihol thu ahi a, iji icha toh. Ka kipah behseh in sei ding ka hipoi, Haosei Boi, nang toh ka u nu jal a hitia hi, kei jong tuni nikho a hi, thao man ding nei hi jong leng, loi ho, Remjai loi nei nei ka nei jou tan, scooty ho, Activa ho, hinai hi jong le RX, ipi jong le kihong hi tia hi, hinkho mang jeng ka hiuvin, o, nin het thiam a, ka lunglutna ho, ka thanopna ho, nangman nin subulhit pi hi ka kipah behseh jeng in sei ding jong ka hepon na ho. Hung damsel in nang i dam u le. Kihong hi Israel thu ka sei lai tau hin. Ahung nam heu ho jeng in natong a hung kong jeng mai thei Pathen pha sah le. Jong le Pathen thu thu hin. Ipi jong le film lang ho boi, ol ol a kan sponsor ding ahi ti kit in na. Kipah behseh in chong eiho tho di mama ahin na. Koi dang a, asum chu hung a le koi dang a dei pon eiho loi cha di mama ahi. Thusim chu hoitah a kihol pou le na. Ipi le Israel langa eimi ho jouse na tom ngai jiuvin U Seiboi banga lunggel ngen na hiuvin. Ama le le ka pachat ahipon. Mi jouse, um jouse, Israel gam a eimi ho jouse pan na la uvin, tuchung gal a jong, chule private a na panpiu jong um in. Tuchung a hi kei panpina ka mu a, kei a dinga, ka dam sunga atam pen loi ahitan. Ka kipah behseh in hia chu kipa thu seilou thei ka hipon, ka changa sei lang ahoilou jeh a chu ka loi ho, ka kivoppi ho, kan do khompi hi na. Kipah e ka be last final ka hen o. Kipah um e. Max Seiboi. Na bol fuh val ve na kipah um behseh film ka thon diu a chun nang, nei hung ngaito piu, nang tutuin hung ngaito un ka ti pouve. Nangin pha na sah phat, na bol thei phat la hin bol in lang film. Anal anal jeng comedy a jong che ding, fighting a jong che ding, love story a jong che ding, nungah nu le gollhang pa love story langa che ding, lungset gil dan nungah nu le gollhang pa a kona min ajil doh thei i vetsah diu. Kei a kona mi ga nuisah thei dam theina chu comedy langa che ding a film a jong chu pungkah ni full movie hi ding. Chule, hiche film sunga dinga chu gollhang pa nu le pa hi Pathen hemi hi ding. Pathen hetna hi la, thil hi alampi pi um in lolhinna jong aum e ti a koh Pathen hemi ho itobang hi a helou mi ho itobang ham ti moral thum chung leng doh ding. Sponsor i bol jeng. Cha chu jeep le car hung ngai ding na. Mihao khat hin mi genthei lungset lou. Ngai tang. Mihao khat hin, mihao ho hin mi genthei ho lungset lou. Na. A story a chu mihao ho hin mi genthei ho lungset lou, Pathen helou a hin khomang ho. Story a jao ding. Mi genthei ho, Pathen helou jong um kit hi chong chu jao ding. Mi genthei Pathen he tah tah mi ho jong um kit ding. Mi genthei tah hi Pathen het jeh a, a insung le alou ma le akhankho, anunkho, atu acha khanga lolhinna hung lhung kit. Lolhinna hung lhung a, ama khanga, kei tu banga, kei khanga banga hi, mi genthei, lamlen bang kor chu he ham, jugali a kilo mai mai ham ka hi ahile, hiche film a chu, part 1 ham, part 2 ham a chu, part 1 ham, part 2 ham a chu, kei khanga ka genthei tah jeh a chu, ka chapa khanga hi, ka chapa hi, MLA ham, inspector ham, army officer ham, police officer ham, hung hi ding, cha chu ka genthei nau hung kile ding. Hiche ka genthei nau hung kile chu, achapa jal chu hilou, anu le pa tao hat jal a. Moral hi jat jat hung bol ding, jeep le car hung ngai ding chu a chu. Coat suit smart tah tah hung ngai ding. Mun chom chom shooting bolna mun, mun gamla tah tah mun nom lai lai hung ngai ding. Jeep le car, gari thao thunna, mi car ho ga man le na sum le pai hung lut ding hin. Nangin pan na hin la ai la. Fua fua kan bol doh diu. Tamil ho, South India ho film banga hung che ding. Film tabanga hung che thei ding. Khutu a kan bol diu he, guys. Editing bol ding chu keiho loi mai mai talou ding. Thim mong mong ho. Editing thim mong mong. Lamka sunga kihol le. Lamka sunga imu jou lou lou, Mizoram a hung ka kou thei diu. Kho la director chu mopohna chu hung chang mai thei ka be pa he. Haosaiboi ipi jong nan sei phong jal kan sei kha hen film thu. Guys, ka ga sei nom pen chu Haosaiboi hi a channel a um in na. Max Seiboi Singson ti tai. Official. Lai po ba, an ta do di hin na. Ana subscribe pi chi diu in kan ti min. Max Seiboi chu YouTuber ahi in, ama jong YouTube channel nei hin, ana subscribe pi u lang na tosot um in lang, like, comment, subscribe ti ho ana bol pi uvin, tia kong pau kit u ahi. Sei masa mama chu Seiboi. Film chungchang thu chu, nin sei poi a kong khat ka hap be ap ban bol ka tin na. Keihon jong, Pathen lungset a ka dam uva ahile, tuni hin, Dream J hin keiho loi hin, a story kan bol ding u, nang in sponsor chu, Na sei ma banga chu na hin bol thei ahi ai le. Hoi che a kan bol diu hiuvin. Na hin bol thei lou jong le, a kho di poi na. Vai gei jep jong. Jong le vai gei jep jong le kho poi na. Na hin bol di ta ahi jong le keiho kigotna kana nei uvin katin story Tamil a te ho, ahilou le model hoi tah tah. Ni kana kihol ding u ka bol diu hi chu kan sei tin tin. Ban le subscribe ana bolpi uvin lang, Mimin Gangte Official ngai lou sin, Max Seiboi Singson tai. Max Seiboi Singson YouTube channel hi ana subscribe uvin lang ban le Dream J fans hihen lang Tony Sangboi hihen lang ngaisang jousen. Abon uvin subscribe chu na khut khupi chun ana meh cheh diu in kan ti uve, ka kipah e. Ijemtia nangin a film chu story na hin jih thei le hin jih in. Hoi che in te. Ahinla na hin jih thei talou le, hichi kum le, kum kit le, ti ho vela. Ka be ngai tang. Kum kit ho le kan sponsor thei ding hi ve film a dinga. Ti ham khat ni hung hesah jeng kha doi va ahile chu keiho chun a film hi pen tui, pen gup, a tui kichai hi la kana jih diu tai. Na. Role kana kihop diu. Role. Seiboi, kipah behseh in tua sei hon nge loi hong excited mama jingin masa film thu ka ga sei po ya chu. Tu chunga bike nei chop pe hin a kit le film produce nan bol diu chu ka kinep nau he ka sei khilou nei ngaidam uvin lang viewers ho jousen lungset takin, Sir Max Seiboi Singson channel he na subscribe pe uvin lang ama he Israel tuipi gal langa um hi jong le. Paten pang lung tin ama Kuki sunga mi entertain mama hilou masanga chu. Actor cum singer chu. Chi masanga chu na. Ngaidam. Ipi na ga he ne ama lasa. Lasa hong. Jan mang melin na hung lang e. Ama tho chu. Vanjal in nei na sangin bem. Lasa chu ka be. Lunglai a mil jou lou, ka be in sa de. Lunglai a mil jou lou. Phat tin in. Phat tin le. Ni tin in. Si la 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 ka na gel. Ngainun jong sin ve o. Kitimna thim thu cheng. Na mil jing ding hitam. O lungdei. Mai mit sing mon. Mai mit sing mon nang gel nan. Lolhin long jing pumin. Jan lai chol ha vanoia. Nang gel nan hin khu ka mang. I bol khom nau mun cheng ho. Ada jing mun jou ta. Phat chesa ho kou kit thei, hile kou kit tanom e. Very good. Kom nau hotel hin mi ka disturb lheh jeng uvin, viewers ho chu nei ngaidam uvin nang tun chi ta vinge. Seiboi, love you. Bye bye. Like, share, subscribe. Sopite ho, hiche lai in hi kei in ahin na, bhara a ka umna. Hibanga in nomtah um jong kahi pon. Ka loipa Dream J in hung kipapi a, hitabanga U Seiboi in gari eichoh peh e, hung o, thinsona khat ga nei hite kati jeh a chu tuni nikho a kipa thu kahin sei ahin na. Gari kachoh jong ichan pang ding hi jong kahe jou pon, mi banga hoitah man tamtah jong kakichoh jou pon. Hijongle kakipah behseh in tuni nikho a hitabanga ka loi ka gol te hon hung kipapi uva, chule adeh a Israel langa pat a U Seiboi in hitabanga ngailutna neitah in nanaopa keima nin panpi he o, kakipah behseh in damsot in nang na. Pathen natoh nathamna phatthei naboh hen lang. Hitabanga dangka tamtah nin thot a. Mi dingin imacha hijongle keiman kanei kha lou hitabanga gari neocha hijongle. Nei thei a ka um he o, kakipah behseh o. Pathen in umpi jing tahen. Keiman jong khantoupina le machalna hin nei tange kakipah. Tuni nikho a ka bepa Dream J in thinsona ahin man mipite ho, ka video ve jouse chule eikipapi ho ahin, eidem jing ho ahin, ka haters ho ahin, chule ei support jing ho ahin, naboncha chung uva kipa thu kahin sei e. Keima imacha hilou pen, amol pen hijongle, nakom uva kasuhkhel nau ho ngaidam kahin thum in, tuni nikho a just riding kahin bol hon ahi e, ka bepa toh. Hiche lai ahile, eiho Kuki Zo chate umna mun District Hospital kaga phah hon ahi. Max Seiboi na chunga kipa thu kahin sei uve. Hibanga gari hoi, gari smooth thet jeng ka bepa Tony Sangboi a dinga nei ngaito te kipa um behseh jeng e. Hiche hi ka bepa dinga chanvo loupi tah ahin, hi sanga loupi le chanvo loupi tah lolhinna lentah nang insunga Pathen in phatthei nahin boh tei kahen. Naga tol tu nom na? Anom mong mong smooth thet jeng. Gari lui dinga hoi na. Race car kilometer khun bit chup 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 chup. Pai jeng.